Witajcie. W związku z tym, że słyszałem wiele głosów, albowiem jestem prymityw, głupkowaty i w ogóle to co robię nie ma najmniejszego sensu, postanowiłem wreszcie zrobić coś pożytecznego. Ludzie robią tak ważne i istotne dla naszego życia vlogi, na przykład jak zrobić sobie chrupki, więc stwierdziłem: Mikołaj, nie możesz być gorszy. Musisz też zrobić coś takiego, co ludziom się przyda. Dlatego też dzisiaj nauczymy się kilku ważnych, myślę, przydatnych dla nas wszystkich zwrotów w języku angielskim, w języku, który bardzo, bardzo szczególnie lubię. Tak więc, do dzieła. Czy mógłbyś pożyczyć mi trochę pieniędzy? Give me a fucking money, stupid chap! Czy nie trzeba ciebie czasem odwieźć do szpitala? You don't wanna end a hospital, I nie? Wolałbym, abyś dał mi spokój. Just get the fuck off me, you stupid bugger. Czy mógłbyś tutaj przyjść i pomóc mi? Just get in here and fucking help me. Przykro mi, ale chyba nie mogę tego dla ciebie zrobić. Fuck you, lazy bastard. Och, witam. Co robisz tutaj? What the fuck are you doing here? Witaj. Ja jestem Brytyjczykiem. I'm a fucking British! Nie zmuszaj mnie, abym musiał do ciebie strzelić. I don't wanna end with a fucking bullet in your fucking head, you fuck! Ja naprawdę nie lubię przemocy. You wanna fucking die? Odejdź, jakoś nie mam ochoty z tobą dyskutować. Fuck you! To by, kochani, było na tyle. Mam nadzieję, że ta lekcja przyda wam się w życiu, szczególnie lekcja angielskiego, jeżeli jeszcze uczęszczacie do szkoły. Mam nadzieję, że wcielicie to w życie. Jest to coś praktycznego, myślę. Dobrego tygodnia.